Oh guys, team khan birai jai ase. Last day, Aoleng la season khotom hoi jai ase. Etia toh this year karne. Next year la Aoleng toh next year celebrate kuri ase. Etu karne aji last day toh town te jai na gana kuri kena moikhan ekdam enjoy kurina ride kurina birai ase. Assam pongji se. Etia etu Newland side te ja rasta, etu moikhan Foothill Road koina construction jai ase na, etu jaga te olop rest kuri ase, side ekta ke rukhi na olop sabi folk song kuri ase team members khan. Aro etu attires khan moikhan sob toh lagabo napare hoile bi necklace khan sabi, sabi tai laga etu kiba la toh ela dikhi ase na, head toh. Necklace etu lagai ase, earring etu khan sob ase. Etia moikhan park te jai na bi enai gana kuribole ase. Aoleng la gana hi kuribo, aji last din ase. Yes. Gana ekta khotom kuri jai ase. Yate another team members. Sabi necklace, Mister Noke, hi. Hi. Aji last day celebrate kurise, sabi tai la necklace. Etu moikhan sob toh lagai na toh birabo napare, town te kot kot te birabole ase na, etu karne long pant khan toh lagabole olai. Hoile bi team khan toh ekdam to the fullest enjoy kuribole plan kuri ase. Next year Aoleng na pongja tak ki rukibole ase, season ketiaba ahe. To last day la Aoleng celebrate kuribo karne moikhan park ekta jai ase. Etu kot jaga te jai ase, moikhan apni khan di video te apni khan sai thakishe koile etu ke dikhi ase. Enjoy, guys. Assam te. Aoleng Mumbai. Aoleng Mumbai last. Bishi bhag yate one line hi birai ase, etu karne moikhan la side la rukai ase. River. Ena dikhi ase na, tate no entry for heavy vehicle likhi na ase, that means temporary. Etu bishi heavy la bridge tu nohoi. Ekta side te banai ase heavy karne, etu side te. Etia moikhan bridge par kurina etu jai ase, ekta ekta side te nai ase. Wow, rasta tu bhal para banai dise. Aha, kacha road pai ase de. Overbridge opor te where we gonna go, guys? Where's the team members again? Moikhan etu jaga pongji jai ase. Etu four lane ase na etu oja? Assam jabo ephale. Assam. Ephale para jale Seithekema. Seithekema. Aru etu toh ki ase etu? Bridge karne. Train karne bona ase na gari karne bona ase? Etu toh gari nimite bana la ase. Aru niche toh kile? Niche toh yate para aha khan ahibo niche. Opor te toh yate para aha. Ekdam gari tu bhitor para jai ase, eman dangor ekta ase. Highway ena sundor moi dikhai dibo, aru moikhan jabole rasta toh tate phale ase. Hey, come on, hey, tate phale ekbar sabo de. Sabo. Ai, bike kiba kor toh. Bishi uthi ase de. Sabi toh. Tui tate uthi sabo toh. Kiman? Eman uthi ase toh. Etu overbridge bana ase, eman sundor bana ase kwa. Etu tu highway karne bana ase toh. Main road. Ha? Oh, moikhan sob buthibo nohoi. Are. Oh, ami manu cha. Sabi niche la manu tate rest kurina ase. Tate para jabo moikhan park ekta te. Aji toh. Wow. Nepali Baptist Church. Nepali Baptist Church. Nepali Right, right, right. Ami ase. Now we are about to reach the park, right? Seithekema village, Dimapur, Nagaland. It is closed, right? We have to take a permission. Etu ase. Etu ase. Visit kurle. Entry fee 100, gari tinta ase. 150? Acha, 150 rupees. They are saying 150 rupees for entry fees. Okay, you go and kiman ase? You count the money first. There's only one, 130. 140. 140, oh? Only 140. You know, count 130. 130. Poisa count kurise, kuchura eman nathaka para. Team khan yate gate rukhi ase, entry fee nai dia age te. Ase manu pura kala kala lagai na ase. Age te maiki ekta log dikhishile pura koila pura mushai dina ase. Acha, team members ekta, they gonna pay the fees, entry fees. Now the gate is going to open for us and we gonna see out there. Hello bro, tate kha lua khan pabo? Oh, drinks khan sob pabo na? Okay. Drinks in the sense, thanda khan koi ase. Thank you, thank you. Yes. Go, go, go. Sida jao, ida jao. Rukha rukhi nai. Oh, team khan pura jao. Yes, we are moving ahead right now. Oh, it's an interesting place. This is a fishery. Fishery ekta dikhi ase moikhan. Some of the, oh, this is a park that we are going to enjoy here today. What an interesting place, yeah. What a beautiful place. What? Oh, hey, broken ship is out there. There are many people, so we're gonna visit out there. It's a Titanic ship. Dun, dun, dun. Wow, what a big fish. Oh, lots of people out there, so much better. Itu broken ship te jabo, broken ship te ghurabo. Let's turn back. Yeah, eh, bizi khushi ase to. Broken ship te. Chari dina berol ase to. Oi, chari na na jabo to. Whoa, ship, ship, ship. Whoa. Hi, guys. Hi, guys. Team khan mongji jai ase da. Eh, dikhi ase na etu parking for visitors. Tate rukhi ase moikhan la bike khan. Team khan. Team khan pura yate rukhi jai ase. Hi. Hi, Manma. Khabole cheez pura yate ase. Eh, thanda khan kote ase? Etu ki first sabo lage ni. Wow, it's an interesting place, man. Hello, dada. Hello. Etu thanda khan kot kot te pabo? Khabole thanda, chow, momo, etu khan kote pabo? Hotel te hi. Hotel kote ase? Yate ase? Order koribo লাগিব। Order. Ko jaga te kore? Etu office te tate jai kena. To tate? Hoi. Okay. Thank you. Jai kena eneka na. Yate para jabo na? Hoi, eneka jai kena na, ephale building ase na. Thik ase. Office ase. Thik ase. Manager লগত jai kena ki ki lage etu. Thank you de. Hey, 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 hey. Log drum, log drum. Wow. Hey, log drum. Log drum khan etu gas na. Phok lagi na. Wow, wow, wow. Wow, jaga ekdam sundar. Hello. Hi, hi. We are here at Nino Resort. Nino Resort, yes. And then, the Mongkhai Akhong, we just came here to celebrate. To end our Aoleang. Aoleang festival end kuri jai ase. Yeah, Aoleang festival. Yes, yes, enjoy. Jaga tu bhal ase de, sundor, sundor. And it's very beautiful. It's a beautiful place. Yeah, yeah, yeah. I have never come across this place, and it's like a Bangalore. Even me. This is the first time we are experiencing today. It's going to be an interesting place. I think this is a hotel, no? It's Hotel tu ase la. Might be. Acha, yate khabole khan tu pai ase bole, reception likhi ase. Etu mo laga matha thaka tu. Ato na jo. Reception jaga te pongji jai ase etia. Is there anybody those? Please remove the, yes. Yeah, sorry. Opor, opor. We need to go out there. And it's a Lakeview restaurant, it seems. Way to Lakeview Restaurant, Lakeview Restaurant. This is a restaurant. We are climbing up to the restaurant right now. Someone is leaving us. Come on. Dun, dun, dun. Jaga eman bhal jaga ekta pongji ase restaurant. I think we gonna take rest here right now. The team members are discussing what we gonna have right now. Naman cha discuss ni menge hangi alak se. Call, call, call kori. Oji shawang nan no. Hotel sa hotel pai mano. Ase hotel de. Jaga eman bhal jaga te pongji ase, and let me show you the outside from the hotel. Come on, guys. Oh, this is the view of the outside of the hotel. Outside the hotel. Pani, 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 pani. Pani jai ase. Team khan pura bitor te ahi jaise, Mister Noki. Come on, sit, sit, sit. Where's SRK? SRK, come. Oh, team khan pura sit here. Tate buhibo naki na? Hey, hey, moikhan sob tate buhibo naki? Sob manu buhibo karne na? Tent. Wow, wow, wow. Jaga bhal. Sob cake ta mangi. Hotel buhi ase, sab khan. Rice piece de, steamed rice ase, vegetable. Naman ha awang gayo. Sapa. Taste ngo yai. Sapa ha wong mo nang team khan. Khaina shuru hoi jai ase. Yong special. Taste meng yong ja mai ya do meng mai ya. Mai wa kini ase? Solid na. Oh, thank you. Start, start, come on. Enjoy kuri ase. Kha khotom hoina group members khan yate rest kuri thaka khan ase. Yate olai jai ase pura team members khan. Bahar te olai jabo moikhan etya. Chalo, chalo, bahar jabo. Oi, oi, tate phale sabole jabole ase etu jaga te. Eman bhal jaga ekta ase, thik para khai loise. Etya olop niche te jabole ase, niche te etya moikhan dikhi ase fishery type toh. Pani dangor ekta ase, etu jaga te jabo. Wow, what a nice place. Ekdam sundor jaga ase, yate olop niche jai na jaga sabo karne. Compound eman bhal ase yate. Hawa ekdam fresh, fresh. Ekdam fresh ase etu jaga toh. Hi, Mister Wangthai. Etu jaga toh enika sundor ase, plus aji first experience kura karne toh eni alak hi feel kuribo pari ase. Chalo, dusra ke bi sabo, dusra jaga te bi. Another team members khan yate buhi ase, kunuba rest kuri ase, jaga sai ase. Boat te uribole bhabna kuri asile, hoile bi boat te uribole jabole ase. Etya time hoi jabo nishina bi lagi ase time toh. 5 tak ase koisile, etya 5 pongjibole already 1-2 minutes ase toh. Paribo nai sabo etya. Moikhan bhabna toh actually boat te uribole mon thaka karne hotel para namisile. Boat station tate likhina ase yate. Yate para move start kore, boat khan alag alag ase. Chutu dangor group khan la bi ase. Char jun, pas jun la bi ase. By chance takhan time hoise koina aji kuribo para nai koile next time yate uribole ta ahibo. Oh, boat toh sabi eman lamba ekta ase etu just. Thank you all the viewers. Kindly support by like, subscribe and share. Next video is going to be funny video, a topic on a fresh water with Mr. Tingling. Stay tuned. Bye guys. See you in next video.